بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьали гелдик асгьабаланы ишлеринден бешинчи бёлюк, 14-нчю дарс. قصة عثمان بن عفان والبكاء عند القبر. Осман асгьабаны хабары, радияллагьу ангьу, ва къабурну янында йыламакълыгъыны гьакъындан. من لطف الله أن قال عن النفس إنها أمارة بالسوء. Аллагьу Тааланы лутфуларындан, ай, нафсны гьакъындан бизге хабар берди. Нафс яман зат булан адамны нафсы буюра. Нафсынг яман затгъа чакъыра. وفي هذا توضيح كاف لطبيعة عمل النفس. Шунда Аллагьу Таала Къуранда айтмакъ булан нафс яман зат булан буюра деп, нафсны табиатын айта тура, хасиятын. فهي ليست آمرة بالسوء بمعنى أنها تأمر الإنسان لتقع منه المعصية مرة واحدة وينتهي الأمر. Ай, ону маънасы, яман зат булан буюруп къоягъан зат тюгюл дей, янгыз. Ай, сагъа бир керен яман зат булан буюра, шу яман зат, гюнагьны этдинг, и битди иш. Олай тюгюл дей. أمارة. لا، بل انتبه أيها الإنسان إلى حقيقة عمل النفس. Сен эс тап, гьей инсан, гьакъыкъатына нафсны амалы. فهي دائما, даим, أمارة بالسوء, даим буюруп тура сагъа яман затны. Бир керен гюнагь этген бусанг, сонг бирдагъы эт дей. Бираз замандан бирдагъы эт дей. وأنت تعلم أن التكليفات الإلهية, сен билесен, Аллагьны янындан гелген бары да борч затлар, إما أوامر أو نواهي, яда бир затланы эт деп буюргъан, яда бир затлардан гери ургъан. وقد تستقبل الأوامر كتكليف يشق على نفسك. Бир-бирде Аллагь буюргъан буйрукълар, бир затланы борч этмек йимик, нафсынга къыйын деп айта. Къыйын нафсынга. وأنت تعلم أن النواهي, ва сен билесен, Аллагь гери ургъан затлар, تمنعك من أفعال قد تكون مرغوبة لك. Бир-бир ишлерден Аллагь сени гери ура, о ишлени сен сюесен, иштагьынг бар этмеге. لأنها, неге тюгюл эсе, في ظاهرها ممتعة, гёрюнюшде шолар сагъа леззет бере деп айта. وتلبي نداء غرائز الإنسان, инсанны нафсыны чархы талап этеген затгъа гёре жавап бере шо Аллагь гери ургъан затлар. Къарайгъыз, адам табиатыны, нафсы, шагьваты. ولذلك يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз айта: حفت الجنة بالمكاره. Женнет толгъан адам этме сюймейген затлар булан дей. Бар къыйын затлар булан. وحفت النار بالشهوات. Жагьаннам толгъан шагьватлар булан. Ай, нафсынг сюйген затны этип турсанг, жагьаннамгъа сагъа билетлер алып турасан. أي أن المعاصي قد تغريك. Гюнагьлар сени алдата. ولكن العاقل هو من يملك زمام نفسه. Гьакъыллы адам оьзюню югенин, атны югенин тутагъанда йимик тутуп сакълайгъан адам. ويقدر العواقب البعيدة. Арты не болажакъ, арекден не болажакъ, шу биз айтагъан хабар бар чы азын алдан. Артын ойлаша шону, бир затны этгинче, яхшы, гьали мен шуну этдим, не болажакъ ахыры шону? Гьакъыллы адам ойлаша. ولا ينظر إلى اللذة العارضة الوقتية. Гьали шу биз айтдыкъ чы, адам оьз нафсына сююп, шу адам этме сюе шу затны тюгюлмю? Аз заманлыкъ леззетни алгъа салмас деп айта, артын ойлашып. Шогъар къарамас. إلا إذا نظر معها إلى الغاية التي توصله إليها تلك اللذة. إلا إذا نظر معها إلى الغاية, шо вакътилангъан леззетге де къараса, ва оьзюню салгъан къастына къараса, шо леззет оьзюню етишдиреген. لأن شيئا قد تستلذ به لحظة, бир аз замангъа сен леззет аласан. قد تشقى به زمنا طويلا, кёп заман талайсыз болма боласан деп айта, нафсынга тынгласанг. ولذلك قلنا, шо саялы биз айтдыкъ: إن الذي يسرف على نفسه, Оьзю гьаддан озуп, оьз напсына тынглайгъан адам, غافل عن ثواب الطاعة, тагьат этгенде болагъан зувапдан хантав, وعن عذاب العقوبة, укъуба азапдан да, оьзюн наказание этеген азапдан да хантав бола. Эки затдан хантав бола: зувапдан да ва икъапдан да. ولو استحضر الثواب على الطاعة, этген ибадатына зувапны гёз алдына гьазир этип бола болгъан буса, гёз алдына сала болгъан буса, والعذاب على المعصية, этген гюнагьына да азапны шулай гёре болгъан буса, алдына салып, لم تنه عن الإسراف على نفسه, оьз напсына шо гьалда исраф, зулму этмекден сакъ болур эди. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم, айта тура Пайхаммарыбыз: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Зина, саякълыкъ юрютеген адам саякълыкъны юрютмес Аллагьгъа инанагъан кюйде, дей. Ай, шо зина этеген заманда иманынг тая сени янынгдан. ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Урлайгъан адам урлайгъан вакътиде онуки де таяр иманы деп айта. Ай, иманы болмас. ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. Гьаракъыны ичеген адам да ичмес, оьзю Аллагьгъа инангъан кюйде. Ай, то есть шо вакътиде Аллагьгъа инанмайдыр деп айта шо. إذن, шолай болгъан заманда, فلحظة ارتكاب المعصية, فلحظة ارتكاب المعصية, адам гюнагьны этеген заманда, نجد الإنسان وهو يستر إيمانه, оьзюню иманын о яшыра деп айта. Субгьаналлагь, нечик яшыра? ولا يضع في باله, оьзю ойлашма сюймей, أنه قد يموت, я мен шу кюйде гьали шу затны эте туруп оьлюп къалып боламан чы. Машинада зина эте, гостиницада зина этемез. Я мен шундан чыкъмай къалып боламан чы. Ойлашмай. Ойлашма сюймей. قبل أن يتوب عن معصيته. Шу гюнагьдан тавба этмеге успеть этмей къойсам мен, етишип болмай къалсам, أو قبل أن يكفر, яда буса, я шу этген гюнагьыма кафарат этмеге етишип болмай къалсам, масала, жамаатлагъа юрюп, садагъалар этип, англадынгмы? Къардашлыкъ юрютюп, заман болмай къалды. Оьлюп къалдынг. وكل منا مطالب بأن يضع في حسبانه. Бизден барыбыз да талап этиле, бизден барыбыздан да. Не зат? حديث رسول الله, Пайхаммарны гьадиси, صلى الله عليه وسلم: الموت القيامة. Къыямат гюн къачан бола деп ахтарма. Сени оьлюмюнг гелсе, шо сагъа къыямат гюн, деди. Гёрдюнгмю? فمن مات فقد قامت قيامته. Ким оьлсе, шогъар къыямат гюн гелди деген. Шону къыямат гюню. Гьа? ويخطئ الإنسان في حساب عمره. Инсан хатагъа тюше оьзюню оьмюрюн гьисап этмекде. لأن أحدا لا يعلم ميعاد أجله. Бирев де билмей къачан оьлеген вакътисин. أو الوقت الذي يفصل بينه وبين حساب المولى. Оьзюню де, Аллагьу Тааланы да гьисап этмеклигини арасында деп айта. Айырагъан. المعاصي, гюнагьларына. Къачан гелегенин билмей деп айта. Аллагьны алдына гьисапгъа тургъузагъан гюн. Дагъы, ولنا أسوة طيبة. Гьали бизге гелейик, арив уьлгю бар. في عثمان, Аффанны уланында, رضي الله عنه. وهو خليفة الثالث لرسول الله صلى الله عليه وسلم. О уьчюнчю халифа дагъы Пайхаммаргъа. Абубакар да болду, Умар да болду, о да оьлдю, гелди Османгъа. الذي كان إذا وقف على القبر بكى حتى تبتل لحيته. Къабурну уьстюне барып токътаса, йылай эди, сакъалы бавукъ болгъунчагъа деп айта. فسئل عن ذلك, бугъар соралгъан заманда, я гьари, не йылавдур, гючлю йылав бола дегенде, وقيل له: تذكر الجنة والنار فلا تبكي. Я гьари, Осман, деген, женнетни айтасан, жагьаннамны айтасан, йыламайсан деген. وتبكي إذا وقفت على القبر, оьзюнг буса къабургъа гелсенг, йылайсан. فقال: سمعت رسول الله, мен эшитдим Аллагьны элчисин, صلى الله عليه وسلم, يقول, айта туруп деген. Ким айта? Осман бин Аффан, رضي الله عنه. إن القبر أول منازل الآخرة. Къабур биринчи ердир ахыратны ерлеринден. Ахыратны ерлеринден ер, биринчи гиреген таможня недир? Къабур. فإن نجا منه صاحبه فما بعده أيسر منه. Шо таможнядан, къабурдан къутгъарылса, шондан артдагъылар дагъы да енгил, ай, рагьат къутулар. وإن لم ينج منه فما بعده أشد. Ким къабур азапдан къутулмаса, шогъар шо къабурдан сонг гелеген азапланы гючю дагъы да, дагъы да уллудур деп айта. لذلك, шо саялы, فلا يستبعد أحد ميعاد لقائه بالموت, бирев де арек салмасын. Мен оьлежекмен 60 йылдан, мен оьлежекмен 80, 100 йылдан деп. Гьар ким гёз алдына салма тарыкъ оьлюмню ювукъ этип. وتستمر الآية, аят англата: إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Ай, Аллагь рагьмат этгенлер тюгюл эсе, шулай азаплагъа тюшер. Аллагь гечеген, рагьмулу Аллагь. Бизин Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не айтгъан? Аллагь мен этеген амаллагъа гёре мени амалларым булан женнетге гийирмей деген. Аллагь оьзюню рагьмусу булан гийире деген. Шонча асили Пайхаммар буса да, оьзю этген затгъа аркъа таянмагъан. Оьзю къул йимик айлана болгъан. Айтма да айта болгъан: «Мен бир де оьктемлик этмеймен, къул йимик опуракълар гиймеге де, айланмагъа да», — дей болгъан. Гёрдюнгмю? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. ونعلم أن هناك ما يشفي من الداء. Мен къулман дей болгъан, Аллагьны къулу. Биз билдик, аврувдан сав этеген дарман бар. وهناك من يحسن, يحسن зат. Инсан. Бир-бир адамлар бар, инсангъа защита этеген гьар бир аврувдан. Ну, глюкозалар этип, гьар этип. ويعطيه, огъар бере, مناعة أن يصيبه الداء. Дагъы да огъар защита бере, иммунитетин гётере бар чы, аврув тиймейген кюйде. والحق سبحانه, Аллагь гечеген, Гъафур Аллагь. بما أنه يغفر الذنوب, гюнагьланы гече, ويمحوها, тайдыра. والحق سبحانه رحيم, рагьмулу. بما أنه يمنح الإنسان مناعة, инсангъа бере бир защита. فلا يصيبه الداء, шолай аврувлар тиймейген кюйде инсангъа защита бере. Гьали шу денгизде гийип гиреген йимик защита бере. Не защитадыр о? فلا يقع في زلة. Дагъы шолай хатагъа тюшмейген кюйде. Ай, о защита не затдыр? Адам оьзюню оьлегенин гёз алдына салмакъ. Шу ерде, шу зат. Айтды чы. Гьа? وكل منا مطالب بأن يضع في حسبانه حديث رسول الله деди чи. الموت القيامة. Шону унутмагъыз дей. Муна шуну сагъа юрегинге салма сююп, шунча затны сёйледи. Гюнагь этеген заманда сагъа къыямат гюн сени оьлюмюнг деп айтды. Ким оьлсе, шону къыямат гюню болду деген, ай, шогъар. Амма бусурман адам, ла илагьа иллаллагь деп айтагъан адам къыямат гюнюню гёреми? Гёрмей. Къыямат гюн болажакъ капирлеге, дюньяда къалгъан. Бусурманлар бары да гечинежек. والحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.